Sangrongsalo TR01A-2935 Marini Khungsa Malkhung Lahar Patimungo Kwlaiwi Thwikha Khoroksa Borok Haikheno Thwimwrajak tei Khorangni Borok Patimung Jolaibari Alaimara Amchaio Patimung Yakulo Borokno Twlangjakha Sakham Nogo Salbrumno thaglia salfaiga hinkeno kaisia ke kaisa thayo Lahar Patimungo Kwlaiwi langma arimani eba sagodo khumanmani koktuma kashi phaimani aba Haikheno haino hai Sangrongsalo TR01A-2935 Marini Khungsa Malkhung breakfield ongoi Lahar Patimungo Kwlaiwi Thwikha Khoroksa Borok aba Haikheno Thwimwrajak tei khoroknwi Borok Patimung Silchorni Simi Jolaibari thangmani lama Alaimara Amchaio paithago sagodo khumanai te mangko thino Twlangjakha Sakham Nogo Asolo lama hamene bagino aba Haikeno Lahar Patimung patika hanai Patimungo thimani koktuma mankhani kinu nongni borokni bisingo nukjakha khakhamung Patimungno rugui kisasani bagai amchaio nagoi nukjakha flaka fla Bureau Report Chini Khorang